Έλα, είσαι μλέα. Ιντάνες η σμάνο εν μοιζελό δόβρ πριάτου. Σδράουκο Λίδελ. Σδράουκο! Σδράουκο Λίδελ! Σας ήθελα να σκριβέ την ζήχαρ σε μια νέκα μου σκριβ. Α, ναι, για το κύε. Ζούιο! Поздраво ли ми отроци? Ја здравко е так весел и здравко ма зело рад пријателје и ми два са се задне дневе велик поговаряла о тем, брез чеса си ми два не морева представлат света. На тој идеја са прешла заради тега, кер е зело велико отрок, ки нимају пријателјо и то се нама не зди прав. Зело велико отроке ка се им други отроци посмехујајо, ка их нимајо ради заради тека кер со другачни, кер могуче нисо тако отпрти и сговорни. Скратка, ми два с Здравком са препричана да у живљењу не потребујемо нобених ознак да си усак заслужи пријателја и усак потребује пријателја. Зато буш здеј Здравко поведу брез чеса си ти не мораш представлат света. Он хоче да се вие спрва, а ти е нероден. Нероден му е, значи худга, лейбова мидва премагала то за дреко. Бом повидала јас. Јас ја не морам представлат света брез рдече барве, ја вам зело рада. Не морам си представлат брез веселја света, кер сам рада весела. Не морам си представлат света брез нараве, зато кер грим фул зело, зело рада у нараво. Капа ти, јас сам уже три ствари повидала. Аа, на ушеса. Ми бо на ушеса повиду. Аха, Здравко си па не море представлат света брез шпорта, брез здраве хране, брез играчки и брез игре, па брез љубезни, и брез поговора. И не море си представлат света брез пријателјов. Зато сва се с Здравком одлучила да бува помагала двема неговима пријателјема, тако да буста лажје добила пријателје. Он има едно пријателјцо ки је име Мирка. Мирка е така мирна па тиха пунчка, ка се змери скрие у кашен кот, па се бр сама игра, па тако гледа друге пријателје, ампак нима довол погума да би с ними навезала стик. Тако да се е Здравко здај с Мирко змену, да бо Мирка усак дан покликала некој својих пријателјов и ним поведала да их погреша. Да бо наредила неки за то да се боја паријатки тут на не отпомнат. И потем ма Здравко ше енега пријателја ки му ја име Живко. Живко е па так кара да дела лумпарије, ка се забава. И великократ не помисел да с тем лахко могуче кому кај худега нареди. Живко рад кај скрие, рад кога спотакне, рад се пач посмехуе и заради тега отроци га нимаја превеч ради у своји дружби. И Здравко се е с Живкотом договору да бо Живко здеј ведно најпреј премислу преден бо кому кај нареду како се бо он почуту. То се прави, че бо хоту својега пријателја спотакнат, бо помислу како се бо мој пријател почуту кога бом јас спотакну и како се бо почуту, че паде. И ко бо Живко помислу да бо пријателја то заболел, тега веретно не бо нареду, се ночмо призадет наших пријателјов. Тако да, Мирка и Живко боста управила своја налога, ми два с Здравкотом Лидлом се лепо пославлава, здеј па сте на врсти ви. Кер Здравко Лидл, се ваших изделков весели. Чао, чао!